welcome back to our channel. Jadi di video kali ini kita akan membuat tutorial membuat slime original. Ya. Nah, kita pakai aplikasi itu Spin the Wheel. Ini kita buat untuk slime Khusus ya. Oke, Lalu langsung aja ke bahan-bahannya ya. Ya. Di sini alatnya dulu. Alatnya ada pengaduk dan wadah. wadah ini. Oke, yang bahan-bahannya itu ada clear glue. Ini ada clear glue final dan clear glue biasa. NO. Ya, terus ada white glue Fox, kita pakai Fox. Terus ada sabun cair atau Liquid soap. ya, bisa pakai itu apa nih? Lo bisa pakai lotion kalau kalian mau. Kalau enggak juga nggak masalah. Terus di sini ada gomnya dia. Ini untuk cadangan aja. Ya. Dan di sini ada hiasan. Nah, ini kita pakai glitter nanti. Ya. Lalu kita akan pakai foam. Foamnya itu pilih ya. Nggak mungkin bikin. Lalu kita akan menggunakan pewarna. Iya. Jadi kita spin dulu. Pertama apa? Spin ya. Apa guys? Oke, kita dapat foam. Ya, foamnya dulu. Kita dapat Foamnya ini berapa? Foamnya terserah kamu. Aku mending 1 sendok aja deh. Ini 1 sendok. Aku 1 sendok ya. 1 sendok ya. Oh, situ kan. Gak apa-apa. Ini tumpah. Udah, aku segini aja dikit. Ini ada tumpah. Oke. Yang kedua itu Kita spin lagi. oke. Lama. Kita dapat foam lagi, mendingan iya atau enggak? Tidak. Gak usah lah ya. Ini kita spin dari coloring karena tadi dari foam mungkin sama lagi. Spin lagi nih. Oke, spin. Keren. Keren kerja. Apa? Kita dapat glitter. Aku glitternya warna kuning. Aku pakai Ini warna putih. bebuyutan sih. Ini ada warna apa nih namanya? Nggak ada harganya udah dihapus sama ini botol. Ini bebas sih seberapa. Ini optimal, kalian bisa pakai ini atau enggak. Bebas lah. Oke, yang ketiga itu perasaan lem belum ya? Belum, jadi kita untuk kan. Pengen lem. White glue please. White glue. Hebat sih Kita dapat white glue. White glue ini berapa kira-kira? Ini Terserah kamu. ini aku agak berdiri soalnya agak susah. Ini karena ada hiasannya dulu. Tapi tadi di itu pengenalan hadiah itunya sedikit. Terakhir. Terakhirnya nempel tuh. Kayak aku segini aja. Kayak aduh jatuh. Tuh. Seberapa nih aku? Udah bebas. Ini langsung ke itu lagi aja ya sambil nunggu. Ini apa? Ini ya. Kita langsung spin. Please clear glue. Atau apa aja deh. White glue kita enggak lagi ya. Lotion. Kita dapat lotion. Lotionnya berapa nih? Seberapa? Terserah. Tapi kan banyak banget, soalnya nanti jadi cair. Benar. Ini sedikit aja aku sih. Untuk wangi juga. Iya. Udah spin aja. Diaduk ya. Nih langsung spin lagi aja. Ya. Gak lama-lama gimana gitu.
Ini aku 2 sendok kecil, agak cair nggak apa-apa ya, cair banget nggak apa-apa. Oke, aku langsung aduk. Kenapa ini? Nggak tahu. Nanti aku bagi. Oke, ini udah. Taruh sini langsung. Oke, ini kita aduk dahulu. Ini udah lumayan gumpal kan, sabun itu bisa ngumpalin ya. Oke, langsung aja ke spin. Please clear dulu, perasaan dari tadi belum. Jangan gom dulu. Please. Kalau gom nanti kita pakai nanti ya. Baru ada diomongin. Berapa ya? Aku 4 tetes baru. Tetes baru. Oke guys, ini hasil slime-nya kita. Karena apa ya? Karena dikasih garam jadinya kan gumpal ya. Kita kasih gom terus. Oke, sekarang Kita spin lagi. oke, sebentar ya. Kita butuh kesabaran. Kita akan nge-spin buat hiasannya. Jadi hiasannya itu ada apa? Ya, glitter, eye clay, dan ada foam. Ya, jadi ada 3. Ada 3. Udah? Oke, kita spin. Tapi kita pakai spin apa? Spin yang tadi. Oke, sekarang Oke, guys. sering kemakan. Kita akan Khusus hiasan. nge-spin khusus hiasan ya. Jadi itu Mulai. ada foam, Itu ini. ada foam, lalu eye clay black, ini eye clay, sama eye clay yellow, Dan lalu ada glitter. Ini glitter yang bentuk ya satu ini. Ya, jadi kita punya warna putih, warna pink merah-merahan, sama kuning, sama gold yang bintang. Oke, kita Oke, kita langsung mulai juga ya. Ya, kita spin. Oke, dapat yang yellow. Glitter. Glitter. Oh, yang yellow itu ya. Oke, glitternya kita Glitter ya guys ini ya. jelas banget. Oke, Glitter. langsung ya. Oke, sekarang Tutup mata. duluan. Ih. Oke, Oke, aku dulu. yang kalah. Jadi ada ini ya, 4 ini. Tutup mata. Itu. Dah. Banyak banget. Tuh. Lagi. Gak jelas. Oke, mulai. Kejauhan ya gambarnya. Ini, oke. Warna putih. Oke, aku acak. Oke. Udah? Udah. Ini. Nah. Oke, nggak apa-apa deh. Aku di lantai ya, slime-nya ya, nih bisa dilihat. Nih berapa? Oke guys, aku udah tuang. Gak kelihatan soalnya sesama putih. Ini kelihatan soalnya bentuk. Kita langsung aduk aja ya. Oke, udah, sekarang kita spin lagi kali ya. Aku minta deh. Oke deh. Oke, spinnya kembali. Spin kembali. Kita langsung nyepet spin. Dapat apakah kita? Dapat. Aduh, aku kena sama. Dapat glitter lagi. Ini Glitter. ulangi ya. Soalnya dapat eye clay yellow. Eye clay yellow.
nggak tahu ini yang nentuin dia. Aku ambil segini. Aku ambil berapa Cuk? Kamu sebenarnya aku segini. Oke, kita campurin ya. Yakin nih, biar jelas banget ini slime-nya, ini clay-nya. Oke, Oke. campur deh. Ini claynya udah kuning-kuning. Kita belum, kan ini. Nah, oke, thanks for watching ini video pertama aku di YouTube channel. Semoga Iya. kalian suka. Jangan lupa subscribe. Komen dan like. Jangan lupa juga share ke sosial media yang Dan ke kalian teman-teman punya. kalian. Oke? Oke, thanks for watching. Maaf kalau ada kesalahan. Dan maaf. kalau ada bunyi-bunyi nggak enak, soalnya tadi ada hujan. Ya, oke. Bye bye. Bye bye.